ilitum aphan, ASDC aphan nonke kekroi atum avedet lo, pachopei per ke un-e. Non ilitum aphanta APHLC aphanta lapuji, latum ke. Jongsi pachopei pen loksi kam keklemji pulote lake un-elo. Amat Assamese atum, netum lo kaporhe ahut, Assamese si neli kaporhedun apot, class throk anke, misa kotha theng suti. Pachopei ke akeng chihek. Kaike mate akeng jinglen lelo. Lasi, netum mathathulo ante, nonke lapu kalilo. Pachopei nangne lapen kitap along ketok ateng mele jat paklem lap na pusi. Netum klemlo, klembomlo. Kopi apotsi kitap ke-ot nangkok? Kopi apotsi kitap ta aron akitap ke-ot nangkok? Athema pirthe kedet kachari pulo tangte, jat akam le klemji pusita aron pensi klemji latum ke. Aron doveklo. Kadokave kachinine atum do. Ration card keronji aphanta aron do. Sang keron pen hala petrol along lang pedodunkok aphan kenepji aphanta aron do. Jat ta aron de dopetlo. PWD atum ta methang aron dolo. Agriculture atum ta methang aron dolo. Excise atum ta aron dolo. Excise law do. Jat ta do-etlo. Son thakthaksi itum det kekim aphanta aron do. Lasi det kekimji aphan ke aron ke constitution pu helo. Constitution pu ke lake Ingraji alam pen pulote, constitution pulote lake legal framework for constructing or building a country. A legal framework for constructing or building a country. La India Constitution. India det lapensi kimlo. Lake India Reservation Law kali lake. Adet masi kimlo. Reservation Law ke lake la det kekim aron arlo si dothulang lake achet thulang halabang ke. Laso adet kekim aron along langsi hala Reservation Law ke selamji. Son thakthaksi itum Karbi Anglong kekim a-law abang ke la Sixth Schedule helo. La helo. Laso a-law pensi Karbi Anglong kimlo. Dak amatsi tokdak. Dak amatsi tokdaklo dei ya. Ketok ta do. Yeah. Sixth Schedule to the Constitution is a mini constitution governing the administration of tribal areas of the northeastern part of our country, our India. Constitution, mini constitution. Atheke arlo alam kachini nangji abang ke itum India adet arlo si dolo. Seta India arlo ta itum abang ke akaprek asadhin. Halaso akaprek asadhin, akaprek a-independence pu apotsi, independence pupedetsi, India arlo si kedo apot jo, lasi autonomous pu. Autonomous pulote emethang si jat ta klem un. Emethang klem undet pulote lake independence lo. India amethang aning kehang ateng pen klem un. Athema India ke independent. India arlo itum ining kehang ateng pen klem un. Lapusi itum ke autonomous. India arlo si dolo. Seta autonomous. Prime Minister aphan cho-arjudam nangji pu kali. Kopine klemji pulo tangte. Chief Minister aphan arjudam nangji lapu kali. Dak CEM, EM, Council atumsi amethang aning kehang pen. Alamthe abang ke amethang mane itum rat kangvai, rat atum aning kehang ateng pen alanglitum klem unlo. Lahelo. Lasi, la Sixth Schedule angdengpi isi pen autonomous district selamlo. A-difference lahelo. Autonomous district selamlo. Autonomous district pulote lake adet abang aphansi pudam. Alongle aplang aphan masi amonit lake alongle aplang aphansi pudam. lapen labangso amonit lapen alongle aplang aphan kachariji ko pulote, kachariji ke isi amei do nangji pulo. Kopi apotsi mei do nangkoklo ma, athema non ke recho le kachariji kali. Aphrang ahut ke recho si charilo, recho abang aning hang aling abang klem unlo. Seta non ke recho kali, rat atum si chari nangji pulo. Kopi apotsi rat atum chari nangji pulo? Aphrang recho ke aning kehang ateng pulo, rat aphan arjuje. Non abang ke rat atum aphan arjusi rat atum aning kehang pensi klem nangji. Lake democracy pulo. Alamthe abang democracy lahelo. Democracy, demos, kratos, pu aphansi democracy pu. Demos kratos lake Greek alam lo, muluk atum lo, demos puke muluk atum, kratos puke ajakong. Muluk atum ajakong pensi det chari nangji. Anke muluk atum ajakong kopulo kelongpo, kopulo kachinipo, lahelo muluk ajakong lo pu kopulo kachinipo. Ante upai avelo. Itum election le pedona pulo jo. Itum mei along do nangji, mei do nangji, hala mei along matlo nang amember nangkacheplangdunpo, lam nangninjedunpo, nangkachedandunpo, kam keklempo. Lake klemji atum aphan, lam kachedanji atum aphan, akam keklemji atum aphan, itum muluk atumsi ingvaidet nangji. Lahelo. Lasi muluk atum kangvai, muluk atum itum alar kangvai, lasi election. Lahelo. Lasi election ke lake kachingvai apor. Non itum ta chingvai. Son thakthaksi arong arong chingvai nangpo. Non APHLC atum arong tin ta do. Arong tin kedo APHLC atum arong arong meeting do nangpo, chingvai nangpo. Komatsi akemenei lo. Hala aphansi vote pi nangpo. APHLC atum netum kachini ke, APHLC atum lo kemenei non mati. Kopi apotsi kemenei pu pulo. Athema APHLC atum ke pulo, ilongri, ilongri lapen akhei dovek nangji, cheraivek nangji lahelo. BJP atum la ningjeji. Ekhei do nangji, longri cherai nangji abang latum ningjeji. Border cheraipo abang ningje. Seta dak arlo abangke bang atum pechobret nangjipo abangke halatum pupe. Arlo ke bang papecholap nangpo halatum abangke putu. Kekroi chekroi dunde. Arlo ke bang papecholap seta chok, ha border si hangdamjo nangji pu anat. Lake monit atum aphan ta pilu chot anat lo labangke. Arlo si bang nangcholaplo abangke. La arlo nangcholap, khuruk vangle, ha border an hangjo chot na le pilo ale kedopo. Si netum APHLC atum pulo, aha border ta lo, pen dak arlo ta lo. Netum ladak kipu lake angdengpi ingkoi along pulo, lake tribal area pulo. Karbi area pu ta pupe, Kuki area pu ta pupe, Dimasa area pu ta pupe, Rengma Naga area pu ta pupe, Khasi, Garo, Siam atum, Tiwa atum area pu ta pupe. Dak abangke tribal area pusi pu. Lapot la tribal atum an dak dolongpo, lapen alanglitum aphan rai krim nangpo, lapen ke alongle an rai krim nangpo. Lahenlo. Alongle an rai krim nangpo, alongle an kerai krim chot kalilang, kerai krimji aphan ajakong le nang nang. Lapusi ajakong kachelongji aphan ke sakori kedo-an tribal atumsi pichot nangpo. Longle apatta an tribal atumsi pichot nangpo. Contract an tribal atumsi pichot nangpo. Lasi halatum tribal atum ajakong doji. Non itum chinilo. Pharo angbong pen 90% ke Karbi atum ahem inghan kevit ahem. Inghan kevit ahem si itum dobomlang. Dak Diphu akung bethen ta lo. Lapen ilitum APHLC along a-leader atum ahem an ta lo. Inghan kevit ahem la. Son ahem ke, ha Meghalaya, Nagaland, Mizoram bethe ke son ke avelo. Hadak ke ingchin pen, cement pen, arlong pen kekim ahem saisel hadak ke. Avelo sum. Assam district anta ave. Assam methek ta avelo. Plain district anta avelo son. Itum kopi apot lason ne keplang. Athema la Sixth Schedule along itum en-edetlo. Tribal atum aphan pulo, amat itum ke chechininedet kecheng pen masi. Ha Khorsing Terang arni pen masi chichininedetlo. Amat ilitum pilo chomatha. November 3, 1951, halabangso arni pensi itum Mikir Hills Autonomous District dolo. Lapen a council abangke 1952 pensi a council abangke dolo. 1952 lone 53 lone pensi dolo a council abangke. Lata election kepedo pen abang kali, ingvai loklok abang, interim pulo labangke. Interim pulo, ningkan isi hini angbong election pedo nangji pu alam abang halaso ahut abangke. Amat election anong abang pavedet. Election ha 1957 si election kedo. Ne karjudun long ateng ke. 1957 an ke la ingvai loklok atum aphan pichotlo. Kangvai ahut ta kuchok thuthela. Kopilo itum. Sixth Schedule ke pulo ke tribal area pulo. Tribal atum ansi vote ta pichot long nangji, election ta thurchot long nangji pulo. Amat kacheplang kopilo. 1952 aningkan aphrang ke government atum nanghanglo, interim council, ta mane temporary a council kaselamji aphan amen nanglonon pulo, itum a DC abang, Jaintia Modi, CS Booth pu. Amen nangtum ha DC office along langdamlote theklongji. Hala DC kangni adim hapu aplang along theklongji. CS Booth. Alangli bang krehini Karbi amen det lolo. Hala ke chini ke, chomang pina, amat chini hala ke Sixth Schedule kopilo ke. Amat alangli bang krehini Karbi amen det lolo. Amat Assam government atum dengdedet. Dengdedetlo, amat ningkan isi ra chitim pusi pu. La-an bikok, council ta papavedet, papedo longledet. Amat kivi thu ke pilo, Janardan Pathak aphan, ha, Borpeta pen vanlo. Borpeta pen kevan. Nangpachobei lata. Kipu ke ashram kekimji aphan. Amat Rihajan along, sorry, Rihojan along ashram nangkim. Ashram political amonit kali puta kipu ke. Amat halaso amonit bidi kipidun aling si klemlo council atum, Khorsing Terang, Sotro Sing Teron atum. Hala ke kaningje aling klemlo. Amat amen lolo, amen kelong bong bangpho ke tribal kalidet. Keche atum pinak. Hala ke government atum dengthudetlo hala abang ke. La amatsi hala kecheng pen amatsi itum Sixth Schedule piphuklo. Kapiphuk ke lake Janardan Pathak pen la Khorsing Terang pen Sotro Sing Teron atumlo kapiphuk kecheng. Anke piphukdetlo. Tribal area pu apot, tribal kalidetlo bodi anke, kadokave ke, bangpho ke tribal kalidetlo. Tribal area kalidetlo, piphuk tanglo. Yes, piphukdetlo. Anke batai si le kapiphuklo pulote, nangli bang ta un-e bodi, ibuk ason son ke di jong hele bang seta chetharji nang inghang thu chet chet bomji. Amatsi inghang bomlo itum a Sixth Schedule abang ke. Inghang bomlo pilo chomatha. Karbi atum amethang aron do, longle apatta pine kacheron aron. Rong asar atum si lapen servan kep atum si bang puji la rong non itum Terang sangho, chinilo. Alangli ke na do cheng ke edon vet. Hala amekar inut bang hini nangdunlo, alangli si longle pilo bodi. Nang longle lo ko lake pulo bodi. Nang ramlo lake, nang havar, nang havar pu abang kali. Nang kalanglo, nang havar pu ta pu, nang ramlo lake. Amatsi sonsi itum ram hok titilo. Patta pu ke pilo, lake kehok pu. Lake Hindi alam ta kali, Ohomia ta kali, Bongali alam ta kali, Sanskrit alam ta kali, lake Parsi atum alam. Parsi ke mat atum lo, Parsi ha Parsi pen kevang, ha pu anatthu pen, Shah Jahan, Aurangzeb, Akbar, Humayun, halatum kaningje alam lake. Patta ke kehok pu henlo. Lasi itum aron ke Ramhok, itum pidet titi. Itum akang arong asar atum. Hala helo itum aron lo, longle aron lo. La nang halabangso arong dotik ke nang labangso longle ahemphu lo nang. Mo damjuilo te la chejor tekangdet pu ke longlelo. Itum aron abang ke Karbi atum, lapen inglong arat atum anta son kalilo. Khasi atum anta. Nang dak dotik ke Karbi aron ateng ke, nang dak pen chetereklo te laso longle ke nang dak o tekangbuk nangpo. Nang along kaprek lote along kaprek alongle nang en nam nangpo. Lahelo aron lo. Chejor tekang longlelo dak ke. Chejor tekang longlelo pen mesen ta do la. Akaheno kesung ta doji mene. Seta keme ta labang do. Anke pilo chomathathu seta, 1953 aningkan, Jakhong po 21 arni, itum a-council atum ako aron si selam thulelo. La Karbi atum ke-enbom aron ke chokche. Chichinine pinlo chokche pu ta pupe. Chichinine pinlo Karbi atum ke aron ave pusi puthu. Longle ke, longle apatta kipi aron, Ramhok kipi aron ke ave pusi puthu Karbi atum ke. Aron alam ke chinine de. Amat aron nangji itum ta. Hala Janardan Pathak atum bang pachobeidunlo. Amat bang ke All Assam Land Revenue Regulation 1886 pu aron abang endun thurong lo. Jakhong po 21 arni, 1953 aningkan. Halabangso ke-endun arni pen Karbi atum longle Ramhok kelongtang an, Karbi aron pen la Ramhok mane patta kelongtang an cancel lap. Anta chingki chalak o pudi chingpu Karbi atum a-leader. Chalak pikpak lo pu bodi. Kajetin. Mathatha. Wana kelulang. Apatta che-cancel lap bang ke. Anpen hala itum patta do-etlo pu ta chinine. Arnisi het lang anjir ding o-e lang, non chiklo jonni bak si dolang. Joyram Engleng aphrang ke CEM lo ke di. Neli hem vanglo, amat laheihui alam lelo, alangli ke nangkaningje. Itum ke aphrang manda patta avedet ke, pedi nangkaningje. Karbi atum aphrang manda patta avedet ke. Avedet kalilo ti pu nangtum te che-cancel lap nangdeli. Yo. CEM anta chechinine, anta CEM tangho. Kopu lelo ma. Lasi, laheihui bang angno ante itum therak meme ti, abinong ke, bang ke ekangnek choi loklo. Lasi itum aphan mikir okora, kuna tok, di. Kitab along si ketok. Arhipat ko kitab along. Itum school porhe longlo nangli Terang Sangho ta porhe longlo bodi. Ya, ya. Porhe longlo. Neli ta porhe longlo. Netum mukhosto tiki ke anta. Oka dophola mikir okora nada letera pu netum. Adaprang daprang thu daprang pen memorize titi netum. Anke neli pei abang ke, nelitum ke a-ortho ke chinine de, neli pei ke master arni lo, hala ke chini pon eng dun mur titi hala abang ke. Ne pei abang ke. Ne de, adaprang daprang thu daprang pensi memorize nangji mati di. Oka dophola mikir okora nada letera. Sana. Memorize titi. Ai, pilo aja plang. Ingnek tu ebe da dolon. Okay. Aporikha nanglelo. Mikir okora ne suka, unala, prosno ke. 10 nombor. Sab sikunor babe 5 nombor. Pule, ne bu, pule di. Assamese pen. Anke netum abang ajaha atum abang ke mikir suka. Putok dundet lagi. Anke zero lo kelong, a-nombor ke. Hala mikir okora apot ketok ke full marks. Halatum abang kelong. Yo. Ingnek tu meme akam ke. Ahok alam lo. mathatha, textbook alongsi ketok, school si kapethan la, tar mane lake universal truth lake, pirthe ta chini nangji Karbi atum ke okora. Eh? Kemesen alam lang ma? Komatlo lason itum aphan nangkevi? Itum aphan nangkevi ke, itum a-leader atum, itum aphan lam nangthan ke. Political akam, ko bang aning oilakji, kudi vote nangpipedet pole ko, aning oilakji po, mesenlo, pudun bok titi di. Donglo, lahelo ke, di, lahelo alam ne, tinge, kalima lang, di, lahelo, di, hei, kamera, kamera, di, hei, lahelo, iya, apa helo, amat la-an damson dambom dambomlo, dambom dambomlo, anke non ke pilo. 1959 aningkan aron si chiselam thudetlo. Oh, mathatha. Council masi aron selam thudetlo. Mikir Hills Land Transfer Law pu selam thudetlo. Keche atum aphan ta longle pini, pu bang e putu. La Sixth Schedule ke arkan petlo ke. Sixth Schedule along ke keche aphan ke pinangne pu ke di asap ta. Halatum ke itum ke power longlo amat, itum a-power si kachingthan kalilang ma. Ha? Nang, itum keche aphan ta longle pini pu selamde. Laso a-case ta dothulang. Pini ke non jongsi ason kaprek alam avelo pu tadi. Neke than clear pu. Penang an ke. Kopilo? Hala paragraph 3 alongsi dolang. Sixth Schedule paragraph 3 along. Dak pulo jok aphan transfer longle, longle ke. Amat Bongali amonit IGP, aphrang ahut ke IGP helo kethenei. Police atum angbong, Assam State isi angbong. Apiso ke Chomangpi, Sitimon Sawian. Alangli Chomang atum longle, Bongali atum aphan jor-or. Amat council atum, Khasi Hills Council atum, khangdunchek, papejor longledet. Amat labangso Bongali Mister D, alangli High Court damlo, pi apotlo neke jor longledetpo. Amat High Court pulo, laso akitap along, transfer pu ahobdo alamthe dak ave. Longle ka-transfer pu alam. Lapot nang kejorlo te ka-transfer lo kadi lake, nang longle jor nangne, lo jar long, kejorji ahukum ave nang, jor longle. Amat alangli case remdetlo. Amat alangli Supreme Court ako damthulo, ha Delhi. Nephan pejor long nangji pulo. Amat Supreme Court ta pulo kali. Na dak transfer pu ahobdo ave, dak ho alamthe ave. Alienation kalite transfer, lake ejatvet alamlo dei. Alienation ba transfer, lake ejatvet alamlo. A-ortho isivet, alamthe isivet. La alienation pu ta ave, transfer pu ta ave. Apot nang jor longle puko. Amat hala Mister D remdet. Khasi Hills Autonomous Council haidet. Anke hala Bongali atum ke aning cherot kutlo lapen. Ekdom lasi aning chibikoklo. Labangso akitap along kopusonsi transfer kalite alienation pu ahobdo ketokdun lok thekji ma. Lasi halatum riroklo. A-upai nangkele ke pilo. ASDC atum pen MOU chetoklo. ASDC atum along CPIML pulutdunlo. CPIML atum Bongo Sena saiselo. Atum abangke Bengali atum saiselo. Halatum abangke. Halatum karlen ke labangso akitap along jat abidi pen tame la transfer pu ahobdo pilutdun chok longle. Amat ASDC atum pen MOU chetoklo. Paragraph 3A along lapen clause O pu along haladak tokdundetlo alienation of land. Oh, pilutdun chok. Non nanglitum dak porhilo te theklongpo. Alienation of land. Anke Bongali atum akam ke kejutlo, kecheng kehailo, ketanglo halatum akam ke. Longle anpar ke cherai melo. Yo. Itum kethak ta chinine pinlo. Anta ASDC a-leader atum aphan ne nang, nang, kopilo ma, nangkacharchong pu bodi aning karong, di, tir-ang lo pu itum ke, state thakthak lo kelong pu bodi kitin. Anke Bongali atum ke kam tang-et lo ke. Amat kopilo kebi, ASDC aphan kabewharji akam avelo non. Amat un an pachechok pe thenglo ASDC pen CPML angbong. Amat halatum aphan dak law 30 aron kaselam nangji do, aron isi ta paselam longledet. Ko-an kachalak di abang ke. Anta itum chechinine. ASDC atum angbong lake Karbi, tribal atum angbong, Karbi atum angbong si kachechok chot kachi-un-e chot pusi kitin di. Kehoi dun dile mat atum lo. Bang ASDC aphan kapijut kokji aphansi lake klem ke ante. ASDC ajakong avedet ni, akam tanglo use lo ke lake. Ela syringe hedi, ko use and throw pa syringe hedi, batai si injection pilote lake varphit melo ke di, tangdetlo akam avelo la. Ya. Lason thakthak. Lasi ASDC aphan, halabangso ahut syringe ason enlo, injection ason, batai si enlo, mir varphit choklo anpar ke. Apa pithu aling papithu na. Ya. Okay. Ai neli halaso ahut HSDC along ne ta dodunlo. ASDC pen, CPIML pen ASDC atum ako pachingrum thu nangji pu la neli ta inut lo keklemdun abang. Halaso ahut Bongali atum inut ta nundelo anpar ke. Akam avelo tang-etlo ke. Lahelo. Kam ke, lasi chiri nangji kam ke. Politics ke, edet kacherai, ekhei kacherai aphansi ili keklem. Kachejorji aphan kali. Longri kep abang aphan kepiji le ili politics keklem kali. Land alienation aphan ili politics keklem kali. Election hai nangpo, land alienation selam bom amat bang nangpacherai thip nangpo aphan le ili politics keklem kali. Ili politics keklem ke edet lapen elongri kacherai aphan. Lahelo. Lasi non chotchelo bang ha Israel atum ason thakthak lo, di keklem. Ha bang akhei atum ason thakthak lo. Kekhei ke adet kacherai nangji pute ningje ak tahai nangpo. Bang aning oilak nangpo akam kalilo, labang ke. Ningje ak lote, batai si hini aning oiji mene, mo nangchinidun lote aning nangdok ret pulen parke. Itum ahok alam si eklem pu. Kali ma kali. Oh. Lahelo non APHLC aphan non mang aning nangdok un ret baji. Itum pulo. Hala council election kapedo, lapen voter list kaselam, laso abang ke fundamental power pulo de. Ladak Sixth Schedule along si dolo. Fundamental power lo. Angdeng pehini, angdengso throksi along. Laso power pe pusi le fundamental pulote lake aputa lo. Laso a-law abang ke. Kopisi apotsi aputa lo lake. La aputa athe ke council ta nang jongsi aron itum Karbi ba inglong arat atum jongsi aron selamdet pulo tangte, ili ke chethan lik te itum ke kerengji aphansi cheselamji ke ante. Keche atum kerengji aphan ke ili kaselam piji akam ta ave ke ante. Lasi itum nangmethang le arlo si selam non pulo. Voter list ta itum jongsi kaselam aron selamdet lote bang amen thapdun ret nang puke itum ke pupedet ke ante. Un ta un en, heno ta heno ke ante. Dak ke pu bang amen thandun nang, thap nangne puke kipu ante hadak isi a-law dothulang. They are not allowed to vote puke hadak ketok. Latum vote ta pilong nangne, tribal kali atum ke, hadak ketok do ke ante. Ante kopi apotsi itum hala aron selamle. Nelitum lasi Sixth Schedule Implementation Committee selamlo. Sixth Schedule Implementation Committee selamlo. Je la Sixth Schedule along paragraph 2 subparagraph 7 aron selam peme nangji. Alanglitum council atum selamledetlo. High Court nelitum damlo. High Court ta nelitum haidetlo. High Court along pulo. High Court atum pulo nangtum law selam selak serak non. Netum si law selam nangji pu kepu. Seta High Court ke komat aphan lo order kipi selam nangji pu kepu. CEM, EM atum aphansi order kipi selam nangji pu. Seta la CEM, EM atum ke hala High Court along ta nelitum abirudhe si nangchedandun atum lo. Law paselam long nangne, halatum nangpudun atum lo. Kopi apotlo paselam long nangne, alanglitum ke hala keche atum avote longledet lote election hai un-edet puke. Yo la aphan, halatum abang ke kamatha ta. Adet cherai nangji pu aphan le matha kali. Alongri akhei cherai nangji pu aphan le matha kali. Amat High Court order ta do, Sixth Schedule along order ta do, seta a-law non anta selamledet. Halatum si kaselam nangji. Kopi apotsi halatum aphan purong, athema halatum ke rat atum kangvai amonit atum lo. Democracy ateng ke ilitum si kangvailo halatum aphan, netum aning kehang ateng klemnon pusi itum Tuliram Ronghang mane netum aphan kangvailo. Itum chininedet amatsi, thangbak be atum aphan ingvai varetlo. Itum ke election pu chininedet. Karbi Anglong ba Nagaland ta lapu. Ilitum election pulote phak ok than ni cholong nangji. Di, horjun chip long nangji. Kove e-om om ni chodun long nangji. Poisa pharo pho bak longnon nangji. Lahelo bodi election pu itum itin. Lahelo. Ura, Dima Hasao ta lapu lang. Arnisi itum kedam. Election pule ke na ningje kecheng halatum. Chininedet mati di. Phak than nangpo pu netum aphan pu. Lahelo election phak than nangji. Lahelo. Election ke lake itum akemenei aphan. Inelak. Akemenei amonit si kapeklemdun nangji aphan si ason amonit si kangvai nangji. Itum laso alam chininedet. Non anta chinine atum do-olang. Lapen politics pensi edet ta kacherai nangji, ekhei ta kacherai nangji, elongri ta kacherai nangji pu ta chinine atum dopik lang. Manghumeme, ilitum mathatha. Ilitum chinilo. BJP along kedo, Congress along kedo apotsi sakori ta itum tribal atum longledet bomlo. Longri kep ta keche atum aphan pidet nangkoklo. Election kapedo voter list kaselam aphan ta aron kaselam un-edetlo. Chinilo la BJP Congress atum ta, ASDC atum ta. Ante kopusi jasemet ke Congress lapen BJP along monit atum kedodun thu bomlang ma, tribal atum. Manghu ta manghu thu meme. Non anta chininelang. Alanglitum matha ma ne inut rengtik anta melu pu hedi. Lason nak nak kamatha. Asomar, asomar atum aphan chematha thelo. Adet atum aphan, akhei atum aphan chematha thelo latum. Non ke, netum abang ke lasi pithihek pen ako ingting chudet kopon. Dai kapithi ta kenang. Si election le netum ke hailote, keche atum amen an ke la council a voter list pen kethan lap. Lapen ke keche atum aphan ke sakori ke pipelo. Contract ta pipelo. Lapen ke inglong arat atum aphansi sakori ta pichotpo. Lapen ke adon tin aphan ta sakori piji aphan itum bor-i vekpo, klem vekpo. Athema sakori kipi pensi monit atum kachingthur, itum chethan lingta. Kopi apotsi, ajat atum puji mene, pi apotlo government sakori. Dei, ari, hala government atum apoisa, nat pen lo kedam. Itum pensi kedam bodi, itum alongle, itum athengpi kejor pensi, itum asangti kejor, itum a-coal, harlong kejor pensi, halabangso a-tax si ha government along ta kedam bodi, hala itum ke-endun thuji, kelongdun thuji aphan itum athe ave ma, itum akhemeta avedet nangji ma. Do ke di, itum long nangji ke di hala, lasi itum sakori kelong vek nangji. Aru sakori kelong ke lake kaselet nangji pu akam kali, seta labang ke chingthur-i theklo. Neli po ta master lo, neli pei ta master ni. Oh. Nelitum korte bang, korte ingjir bang sirkep. Kadokave ta BA ta pass et, netum adon, netum hem isi pen DC ta bang kethom. IAS bang. Kopi apot lake un, arnam nangrap lo neli pei ta master ni, neli po ta master. O, isi neli po abangke 1961 si resign detlo la APHLC, state nangji pu akam pen apot. Ta netum sakori ke doreplo. Neli ta sakori nangji pusi, neliphan na lo matlo nangpaporhepo. Ave lo nangpaporheji abang. Amatsi neli ta anerlo ke sakori klempo, LD assistant. Type ketheng akam. Lapen ke ajo ke lo porhepo, college along, Saint Edmund's along. Sonsi neli vilo. MA, ha BT kaporhe anta lapulo. Ha ACS, IAS kachedan anta lapulo. Non risomar o karjang atum do. Nanglitum lo kaporhe. IAS, ACS, ba BT, LLB kaporhedun. Ha. Isi petangdet, isi petangdet jilang pu matha nangne. La ningkan isi angbong si hini kethom kaporhedet nangpo. Nangtum arta ke nanginghong-edet ke ante. Kali ma kalang. Nang arta nanginghong he. Neli ta pilo, neli MA ta porhebomlo, hapu BT ta porhebomlo, IAS ta klemdunbomlo son thom. Amat MA pen BT ta ningkan isivet si kepass, hini ni. Repi kapot kali, mute porhe varet po. Iri ekeng kimhum kek po lapu ho, to kaporheji. Lapu jo. Netum chomatha. Ne pu-an kaporhe abang paphrang chemathathe. Amat non aphi theklonglo, non aphi osomar risomar okarjang atum theklonglo, ne porhe dak rei rei le tong par jo, non te chini. Lapu jo. Dei, seta netum ke chelong davi anta dei. Chelong davi ta klem. Eke ta chetonglo, hapi ta jo. Chelong davi ho. Ya. Pen hai ta bailo, ta klem lap. Neli phone le pei atum chomatha. Nelitum aphan nangpangnilun longle. Ingnilun varet. Ui netum aphan. Kai ta. To, hem arkok mon. Iko arkok non. To, lale iko arkok sok, lang kesok dam. Lang ta dak le kelonglo kali ha ling dam nai. Di. Lason nai se le klem. Seta itum kam klempik apotsi undet. Lasi non risomar okarjang dak do atum aphan ta than. Batai si isi petangdet, isi petangdet jilang ko akam lelo. At arta abang dambomji. Arta nangdun tanglote nang porhe te ingtungtedetji ke mo aphi ke. Lasi la ta charlidun nangji. Ante non itum kopi apotsi keduk kore. Kopusonsi itum non itum kipu varet titi ja sakori itum nangji pu pu varet titi. Halabangso sakori a-master, master, master ni itum aphan dormoha kepi mat apoisa lo la. Laso poisa ke hala Tribal Welfare Ministry pensi, tribal atum aphan kapa-unnotiji aphan apoisa pensi dormoha kipi kadokave atum aphan ta. Anke pilo cheplang alamthe abangke chu 2021 aningkan aphrang dalo dak ta nanglitum, laso la page 6, 7 along langnon. Dak. Ha 2013 aningkan, Joyram Engleng ahut, CM ahut. Alanglitum pilo chomatha. Di, bang 1400 master appoint lo, Karbi atum aphan bang 70 vet kipi. Lapen apot, keche, Karbi atum dormoha longdunlo, halaso ahut ke bang 15,000 ni chiklo ejon longdunlo, crore isi ra lakh phlikep ra phli. Achiklo ejon vang longlo. Keche atum longlo, kuti ingkoi ra kethom ra lakh throksi kep ra throk. Halatum abang achiklo ejon vang longlo. Ha? Kuti ingkoi ra kethom. Tar mane kuti ingkoi ra isi ra achitim apoisa ke keche atum si endet titilo. Itum abang ke kuti isi ra phlikep ra phli ansi, lakh phlikep ra phli ansi longdun chot titilo. Lapen ako dothulang, 2021 aningkan. 1345 master appoint lo. Non ke adormaha ke 40,000 lo inut inut. Ante, hala 1345 angbong, Karbi atum bang 59, Kuki bang hini, Rengma inut. Keche atum bang 1283. Ke Keche atum sai selo, ha bang adet pensi vang. Dak Karbi Anglong asor ta kali. Ha bang adet pensi vang. Ha Guwahati pen, dak nene pen vang. Anke dormaha kepi 40,000 inut. Ante ko-an lo bang atum kepon, itum apoisa. Hala bang 62 a-tribal atum dormaha ate, dormaha ke-en pen poisa kelongdun. Chiklo jon vang lakh 24 ra 890,000 longdunlo. Lakh 24,890,000 longdunlo. Hala 1293 Keche atum ko-an lo ma kelong, halatum kuti 5 ra lakh 5 ra suri 20 achiklo jon vang longlo. Komat apoisa lo? Itum apoisa. Tribal atum apoisa. Anke kopusi ili keplang thengji lang? Kopusi itum asomar lo paporhe unji lang? Kopusi itum a-school kachepeme unji lang? Lake master akam chot anat lo. A-department tin ta lasonsi vilo. Lasi non nelitum APHLC atum ba ilitum kehangjo. Non ke nanglitum anta lo. Nangkehangdunjo athe ke sakori ta netum aphan nangpipet nangji pu puvaret ke lahelo. Itum ke, itum aphansi nangpilo poisa anta. Itum endun thek nangpo, itum kecho pu kali, keklem-i thek nangpo itum. Itum kaiketa kecho puver titi. CEM kecho, MLA kecho, master ta kecho, kangbura ta kecho, jat ta kecho. Di itum abangke. Na, seta hala Assamese atum ta kecho pu pupe. Di, তেখেতে Chief Minister খাই থাকোঁতে pu ke pupe di jokta. Jokta pupe ason ke. Chief Minister karjokalot pusi puji. Karjo pu ke kam, kam keklem ahut pusi puji. Itum abangke keklem athai ke itum ke kecho pu rong titi. Lata itum a-ot kechelar nangpo ke di. La-an itum jongsi ke Karbi adet alongri tribal atum anta kechepemeji pulo tangte itum aron pen itum kekok unji kali. Itum aning arlo pensi itum chepeme nangji lake. Development starts from inside the heart pu ke pu. Aning arlo pensi development kecheng nangji. Lasi non netum APHLC atum election haidet lote keklemji ke rat atum aphan a-ot kapeme ta lo. Sakori ta pi-etpo. Lapen Keche atum aphan ke lake langlelo, akam avelo. Seta ja, Khilonjia Ohomia atum aphan ke langpo, lapen ke Adivasi atum aphan ke langpo. Pi apotsi Khilonjia Ohomia atum aphan ke lang nangji pu pu-ilo. Khilonjia Ohomia matlo. Ohomia pu ke ningkan 500 aphrang ke ajat amatsi ave. Ante kenat pensi nangkangklutlo. Chinilo, lake Songkordev ahutsi itum Karbi, Naga, Khasi, Garo, Boro, Tiwa, Dimasa atum aphan convert varetsi Ohomia pu akhei pinchonglo. Latum aphan kitap along do, latum aphan amethang alam pachiningje longledetlo. Keche alam, mane Bongali, Bhojpuri, Hindi, Sanskrit kapangvui lapen itum Karbi alam ta pangvuidun, Boro alam ta pangvuidun, jerso jerso, halaso alam paningjesi ladak Ohomia pu ajati pinchonglo. Ante labangso Ohomia abinong ke aphusar atum ke itum amonit pina. Lapusi itum jongsi chepangtang theklote, halatum ta ako vangthuji. Ako vang ta vangthu-et nangpo itum. Itum akhei pi apotsi ong-e vere. Charles Lyell kitap along toklo. Karbi atum helo ke-ongne atum pu tribal atum angbong. Ane non kekomne kopi apot cheplangde. Konatlo kethi-e, konatlo kekat-e. Thi ta thithe, kat ta kat ke. Abinong ke, itum convert dun-etlo. Ohomia cheplang dun-etlo. Ohomia koson kacheplangdun. Neli po aphan ta avelo ke. Lade 1929 aningkan. Neli po ta si convert dunlo. Ka-convert ke lapu helo. Kecham pu pu ke. Ko pu alamthe ke. Ko keklem. Ko keklem ke kapangthir pulo, ko pu ke kapangthir ahut ate aphu along klam along chainong ahi bilam titi. Chainong ahi bilam pa aphu along klam along. Lapen ke bamun abang akeng chingroi si, hala akeng kachingroi alang, hala aphan tungkruk po. Neli po ta ingtui muchot ji mene pu matha amat jundundet. Neli po amen ke Basa Ingti Kathar. Amat hala kejundun arni pen kipu ke nang ke ingchir tanglo. Pu jang kipu ke. Ke apa? Seta aphu along klang along ke chainong ahi dolang anta. Kopusi kangthir khai pu ma, onle. Seta ingthir-etlo pu bor-idet, lo ma. Amat neli po ta chitin unkoklo. Amat neli po aphan amen kir ke Bongsidhor Medhi. Medhi pu atum ante lante Karbi dopiklo. Bora pu ante Karbi lapen tribal atum dopiklo. Bora pu ke lake phak pu. Ortho ke, a-meaning ke, alamthe ke phak pu. Kopi apot tong itum aphan Ohomia nangpinchongdet pen phak akur nangpiveret. Kopi apotlo neli ta chini par pameme laso alam abang. Lasi, lasonsi Ohomia pinchonglo. Ante halabangso Ohomia itum along pen kekattang atum aphan itum vanthu nangji ke ante. Lasi nelitum la khilonjia Ohomia atum aphan ke lang nangji pura ke purong. Lapen ke hal Adivasi atum pilo. Halatum Jharkhand, lapen ke Bihar, lapen Madhya Pradesh kedo ahut halatum aphan Paharia pusi pu. Lapen Paharia pusi halatum adet. Schedule detlo. Ka-schedule kopi aningkan lo ma, 1778 aningkan, 1778 aningkan. Halatum aphan schedule detlo. Lapen hill tribe pusi halatum aphan ta pudetlo. Halatum helo ningkan 300 aphrang, itum aphrang, 300 aphrang halatum schedule ST longdun-etlo. Muthe non Assam government atum kelang selet si latum aphan, kahijim si latum aphan ST pipedet bomlo. Lasi ilitum halatum aphan ta langpon nangji pusi nelitum APHLC pen ke kipu. Eta jasemet kachelang nangji ke, hala Adivasi atum ta amethang adet dolang. Jharkhand kedo abang ke, a Chief Minister ta dothu-etlo abang ke. Itum apar ta sose, halatum ta. Lapusi itum kachelang nangji ke, la inglong arat atum aphansi jasemet kachelang nangpo. La-an ningjesi neli lam kangton, kardom.